zer ou sitiasyon letan ou teste pozitiv e ou ganny dir fodre ou reste kot lakour. Nou pou koz osi en pe lo bann exit certificates letan ou'n teste pozitiv ouswa ou'n dan karantenn. Dan topik konversasyon ozordi, i sa size ki nou pou aborde. E avek mwan ozordi, i annan Anita Bonne ki sorti dan seksyon, dan unit DSRU, ki nou pou koz en pti pe lo la. Anita, bonzour. Bonzour, Carole. Konman sa va? Tre byen, mersi. Mon byen, mersi. Mon osi gou pou war ou pou smile. Bomaten mon fek dir, riye pli bon latizann, fodre ou smile toultan akoz i fer ou reste zenn, pa vre? Yes. Anita, nou pou abord en pe lo contact tracing, ki mannyer ou zer ou sitiasyon kot lakour letan ou teste pozitiv ouswa letan ou dan karantenn. E apre nou pou abord sa size exit certificate ki i annan en pe koze lo la tou resaman. Mon aprann i annan en backlog lo la, nou pou vwar akoz taler. Annou konmans avek lafason ki en dimoun i devret konport li ouswa zer son sitiasyon letan i teste pozitiv ouswa karantenn kot lakour. OK. Letan en dimoun i ganny teste pozitiv pour COVID-19, si in al dan en sant fasilite, in fer en rapid test, desito sa dimoun, sa zofisye lasante, sa dimoun ki'n fer en test pou dir li son rezilta i pozitiv. E la, i annan serten konsey ki sa zofisye medikal sipoze donn li lo, an relasyon avek izolasyon. E gidans ki nou pe servi pour lemoman, en dimoun ki pozitiv pour COVID-19, i sipoze fer 7 zour izolasyon dan lakour. Nepli 14 zour la. I nepli 14 zour, sa in sanze, depandan lo, nou annan en group dimoun ki fer bann gidans, ki fer bann polisi. E firamezir ki nou get evolisyon lepidemi dan bann lezot pei, ensi ki dan pei mannyer i ete, e osi lo kote lafors travayer osi, nou gidans i sanze as and when ki neseser. E pour lemoman, peryod izolasyon i 7 zour, e i mandatwar pour tou dimoun ki pozitiv pour COVID-19, i fer li son 7 zour izolasyon dan lakour. Konplet sa 7 zour. Konplet son 7 zour. E pandan sa 7 zour, i enportan nou, sa dimoun i dir li swa en contact tracers pou call li si in fer en test PCR, son rezilta dan laboratwar, sa contact tracers pou call li, pou dir li son rezilta i pozitiv, pou advise li. Me par kont, parey mon'n konmanse, si i dan sa fasilite, swa prive, swa Leta, klinik Leta, sa dimoun pou dir li pozitiv, e la i annan bann pti konsey ki sa dimoun pou dir li, ou sipoze fer ou 7 zour, e pandan sa 7 zour, ou pa sipoze pe ganny kontak avek lezot manm fanmir ki dan lakour, ou pa sipoze pe marse, pe al lo semen, konmsi business as usual, parey nou dir, me ou bezwen respekte sa peryod izolasyon akoz dan sa bann letan, ou enfekte, e si ou pa pe izol ou lekor, ou pe ganny kontak avek lezot dimoun, ou pe met risk lezot dimoun pour li kapab devlop, pour li kapab ganny sa lenfeksyon li osi. Sa vedir vreman enportan, letan ou pozitiv, si ou fer en test dan klinik, ou antigen pozitiv, ou rapid test parey nou dir, desito sa dimoun pou dir ou, al fer ou 7 zour izolasyon dan lakour, e anmenmtan, en konsey ki nou pou kontinyen donnen, ou konmans mazin bann dimoun ki ou'n kapab ganny kontak avek dan sa bann letan ki ou ti kapab enfeksiez, e pour nou, nou get 3 zour avan ler ki ou'n devlop sentonm, ouswa 3 zour avan ler ou fer sa test, e ziska zour ki ou pe fer sa test. E parey mon dir, i enportan, letan ou dan lakour, i annan serten mezir ki ou bezwen pran osi. Nou konnen Sesel, pa tou dimoun ki pou annan en master bedroom, i pou annan son prop toilet, i pou annan son prop shower, me i annan bann pti mezir prekosyon ki en dimoun ki pozitiv i bezwen pran. Nou ankouraz li ki i, as much as possible, i reste dan son lasanm, i annan bon vantilasyon, i la dan son lasanm pour sa 7 zour. Si zanmen i annan dimoun ki pe reste ek li dan lakour, sa dimoun i kapab servi li son manze, son breakfast, lunch, son dinner, pa antre dan son lasanm, Me ou met ou mask obor son laport, ou kapab met en pti stand, ou met son keksoz ladan ki i bezwen, le neseser, e li i pran, e letan i fini, i depoz ankor. E letan pour li fer bann pti aktivite parey shower, al dan toilet, si napa en fasilite apar ankor, i enportan osi ki sa i pran prekosyon. Si annan lezot manm fanmir petet ki dan shower, ki sa ou pa antre an menm leta avek li, swa nou advise ou, ou al premye oubyen ou al an dernyen, e i enportan apre ki letan ou fini, bann landrwa ki ganny touse, labitid, konmsi en kantite bann sirfas parey kot lalimyer ou alimen, bann door handle, bann handle robinen, sa i vreman enportan ki a tou moman pe ganny dezenfekte, pe ganny netwaye, ki sa dimoun ki vin servi oubyen ki apre, ki risk pour li osi ganny lenfeksyon, ki i ava limite. Sa i vreman enportan. E ankor, nou pe ankouraz bann dimoun, letan ou pozitif, ou sipoze pe izol ou lekor, ou pa sipoze pe roam about dan lakaz, pe roam about dan lari, pe fer tou bann keksoz pour met bann lezot dimoun ki dan ou lakour a risk. Espesyalman si ou annan dimoun dan ou fanmir ki bann dimoun en pe aze, bann dimoun andikape ki si zot ganny enfeksyon, i kapab vin en pe konplikasyon, zot kapab menm annan lanmor si zanmen zot ganny COVID. Apre, i annan sa bout, sa i pour bann dimoun ki dan lakour. Me par kont, mon krwar nou tou nou okouran ki en dimoun ki pozitif, i annan serten ki kapab annan bann kondisyon sever, ki pe ganny SOBs, shortness of breath, zot pe ganny bann kondisyon medikal ki sa i bezwen latansyon medikal, e zot sa bann dimoun, letan zot vin klinik, dokter in fer son assessment, or si en contact tracers in call li, si en test ki'n pas laboratwar, nou fer assessment, nou gete, e la si i annan nesesite pour li ganny transfer dan sant izolasyon, parey nou tou nou konnen, pour admit, sa i ganny fer. E anmenmtan, bann ki dan lakour osi, i enportan ki zot monitor zot lekor osi, bann ki pa sitan sever, i enportan ki zot monitor zot lekor pandan sa peryod, akoz si zanmen, i kapab ozordi ou byen, ou annan en pti lafyev, demen ou pa konnen, ou kapab devlop en lezot kondisyon ki en pti pe pli sever, shortness of breath, bann keksoz koumsa. I enportan monitor ou lekor, e si ou war ki ou kondisyon pe agrave, i pe sa la, ou kontakte nou dan sa nimero 141, ou kontakte sa nimero, oubyen menm i annan nimero bann contact tracers ki'n call ou, ki'n dir ou pozitif, i annan dimoun ki pas atraver bann dimoun ki pe dir zot, e la nou refer ou avek bann, nou apel sa Regional Rapid Response Team, bann medical doctor ki lo Regional Rapid Response Team, zot deal zis avek bann dimoun ki bann positive cases. E la, dokter pou assess ou, pou gete si ou bezwen sorti lakour, al dan sant, si i annan serten latizann ki bezwen donn ou, si petet i a dir ou manm fanmir vin sers, e sa osi vreman enportan kanmenm, dokter pou dir ou vin sers latizann, pa neseserman ki ou ki pou bezwen sorti dan lakour, si ou peryod izolasyon pankor fini, me nou ankouraz ou ki en manm ou fanmir i vin kolekte latizann si bezwen. Annou konmans ek en text ki'n tonbe, dir, bonzour Miss Carol e Miss Anita. Si tou dimoun dan lakaz i pozitiv, eski menm prekosyon i bezwen ganny pran? Si tou dimoun i pozitiv dan lakour e sakenn i annan son lasanm. Byensir, ou fer ou izolasyon, lozikman, zot tou zot pozitiv, zot pa pou enfekte kanmarad. Si i annan en msye, madanm, ou napa en swa, ou ok, ou izol ansanm. Zot toulede zot pozitiv. Me selman, as much as possible, zot bezwen fer, zot pran zot prekosyon, letan nou pe koz pa al obor vwazen pour koze, pa al dan semen, dir mon pe al en pti kou laboutik, zot la dan lakour, zot tou zot pozitiv, zot reste dan lakour, zot fer zot aktivite anndan dan lakour, zot pa bezwen al deor, koz ek vwazen, al isi, al laba. Sa en pe. Vwala, mon sipoze Anita in reponn ou kestyon ki dan text nou. I annan sa lot kote, si mwan mon pozitiv dan mon lakour, i annan kat, senk nou, zis mwan ki pozitiv. Sa trwa, kat ki reste, otomatikman, zot en high risk contact, oubyen sa ki nou dir close contact. Otomatikman, mon bezwen al dan karantenn la, mwan. Eski i vedir ler mwan mon dan karantenn, mon pou bezwen al marse lo semen? Anyway, sa i en issue ki mon kontan ou'n leve, ki nou ganny en pe problenm ki definitivman, wi, zot apel sa en household contact. Letan dimoun i pozitif dan lakour e lezot dimoun pa konn zot status e nou konsider zot konman en close contact, zot en high risk contact si zot in la dan lakour avek sa dimoun. E i enportan ki, parey mon'n konmans avek, nou annan gidans pour le moman, peryod karantenn i 5 zour, e sa dimoun ki dan lakour avek ou, i osi sipoze fer 5 zour karantenn. Karantenn. E apre son 5 zour karantenn, i sipoze fer en tes PCR. Letan i fer son tes PCR, i esper son rezilta. Si son rezilta negatif, la i kapab retourn son... La i kapab fer business as usual. Business as usual, son normal. Me par kont, i annan bann dimoun ki, parey si annan en dimoun aze ki dan lakour in teste pozitif, ouswa en minor in teste pozitif, e sa i annan en paran oubyen en dimoun ki li ki nou apel en caretaker, li i toulezour, sa dimoun i pa pe kapab take care avek son lekor, ou bezwen la ek li, e ou risk pour ganny lenfeksyon i en pti pe, en pe eleve si zanmen ou pa pe protez byen ou lekor. E la sa bann dimoun nou advise zot ki zot, letan sa dimoun i fini son peryod izolasyon la, zot kapab fer zot tes pour zot kapab retourn lavi normal. Si zot, nou konsider zot konman en close contact e zot pe kontinyelman, nou apel continuous exposure, zot pe kontinyelman dan bann exposure, zot pou bezwen esper sa dimoun fini son izolasyon la. Apre, i a fer en tes, i ava retourn travay. Me napa okenn lalwa ki dir pour dir dan sa 5 zour ki mon en close contact, mon sipoze dan karantenn, apre senkyenm zour ki mon sipoze fer en tes, mon pe roam about, mon pe al laboutik, mon pe al dan semen, mon pe al isi, mon pe al laba. Mon pa konnen si mon pe enfekte dimoun, mon pa ankor fer tes mwan. Mon pa konnen si mon pozitif or not, depandan mon lekor osi, si i for. Ou konpran? Konmsi i napa okenn, mon kapab dir, penalti, okenn keksoz lo sa bann dimoun ki ganny vwar lo semen, kan ou sipoze karantenn dan lakour. Me selman, an premye enstan, i definitivman sa dimoun pe breach public health measures. Of course. E si zanmen nou okouran ki sa dimoun pe breach public health measures, nou annan levidans, nou pou follow up, nou pou advise ou, nou pou dir nou ganny konplent ki ou pe kas lalwa lasante piblik. E oparavan, letan nou ti annan ase fasilite, nou ti menm tir kontak dan lakour, ki kontak ki pa pe obei, nou ti met zot dan sant pour karantenn. Me letan nou ganny bann sitiasyon koumsa, nou, premye enstan, nou follow up lo la, nou gete si sa konplent i valid. E apre nou strictly, nou advise ou, nou sa, me si nou kontinyelman, nou menm liaise avek lapolis pour met okouran, be la i annan en sitiasyon ki la, e nou, lapolis i kapab advise sa dimoun, e la mezir pli strik ki bezwen ganny fer, i fer si i neseser, si i neseser. Annou kit sa bout dan lakour, mon krwar nou'n kouver lo la. Aprezan nou pou al lo sa bout ki mon kapab dir, dan bann dernyen de trwa semenn, in vin en konsern. Se byensir sa bout exit certificate. Exit certificate, premyerman, i annan de li. Enn pour karantenn, enn ki ou ki'n teste pozitif, oubyen i parey? OK. Wi, exit certificate i sa dokiman ki nou donnen, en dokiman formel nou donn a dimoun ki swa in dan izolasyon in pozitif, swa sa kontak ki'n dan karantenn ki ti en kontak. E letan sa dimoun i fini son 7 zour izolasyon, nou donn li sa exit isolation certificate konman en laprev ki i pa bezwen reste ankor dan izolasyon. Nou pe dir ou, nou ti'n met ou dan izolasyon, e la ou pa bezwen reste ankor. E menm osi pour en kontak, ki li in en kontak avek en ka pozitif, in fer son 5 zour karantenn, son senkyenm zour in fer son tes PCR, i negatif, e nou donn li son sertifika, nou dir ki prouve ki ou no longer bezwen reste, sorry, oubyen longer ou bezwen reste dan karantenn. E ziska ozordi, pour bann ki dan izolasyon, nou desantraliz sa servis, nou pe anmenn li en pti pe dan kominote, dan bann health facility. E mon krwar i annan dimoun ki kapab in deza war ki bann medical doctor ki dan health facility pe konmans issue en pe sa bann exit isolation, zis exit isolation pour bann dimoun ki'n pozitif, akoz en dimoun in vin la, in fer son rapid test, i en pti pe pli fezab, i la, in fer son rapid test, e sa dokter i konn ou, li fer ou exit isolation certificate, i kapab donn ou menm zour, oubyen i kapab donn ou letan ou fini fer ou peryod izolasyon, i donn ou en ler, en lapwentman pour ou vin servi klinik. Me par kont, bann ki'n PCR, ki'n teste par PCR, rezilta dan laboratwar, sa nou annan en group dimoun ki pe fer, maksimonm pour le moman nou annan apepre en 20 dimoun. En 20 dimoun ki pe fer volonter. E i enportan pour nou... Zot pa ganny peye konmsi pour fer sa? Non, i enportan pour nou ganny konpran ki sa bann dimoun ki pe fer sa sertifika, zot pa pe senpleman fer sertifika. I annan zot louvraz apar. I annan louvraz ki zot pe fer, nou tou nou konnen la nou dan letan lepidemi, Minister Lasante i very busy, i annan bokou keksoz pour fer left, right and center. I annan bann dimoun ki pe volonter lo 141, zot annan zot daily duty, zot menm zot pe fer test, e zot pe fer contact tracing, i annan pe fer sertifika. E tousala i ed en pe pour kapab annan en pti pe delay, sirtou ankor parey mon dir, letan nou annan en surge, letan nou annan en bon pe ka dan pei, mon kapab dir i pa en leskiz, me i vreman difisil pour napa en delay dan sertifika pour issue. Me selman i ti pe mars byen li, en. Nou pran en pe lannen pase, ti pe mars byen li, sa zafer sertifika, letan ou gannyen, ou ganny li a tan, avan ou al travay pour ou prop record. Me selman tou dernyerman, parey ou dir, letan in annan en surge, in annan en delay ki dimoun demen pe al travay pa ankor gannyen zot sertifika. Wi, se sa problenm ki nou, mon kapab dir, this is our major problem, se ki letan i annan surge, i annan en bon pe ka, i vin, pour nou kapab issue sa certificate, i en pti pe pli difisil, i pran en pti pe bokou letan. An prenan kont kantite dimoun ki nou annan pour fer, ki pour fer sa sertifika, bann lezot aktivite ki pe ganny fer, e i fer sa vin en pti pe pli difisil. Me se sa ki nou dir ki si en dimoun ou'n fini fer ou izolasyon, ou'n fini fer ou karantenn, ou kapab resume ou lavi normal, me selman anmenmtan nou pran an kont ki, wi, i annan ou landrwa travay ki pour demann ou, ou pa'n vin travay 7 zour, ou pa'n vin travay 5 zour, which is normal, i pour demann ou, oli ou dokiman, e se pour sa rezon ki nou annan sa email address, dsru@health.gov.sc, e nou annan en nimero, sel nimero ofisyel ki nou annan pour any queries about exit isolation certificate e exit quarantine certificate, se 438 51 76. I marse sa nimero, Anita? Sa nimero i marse, e ankor parey mon dir, letan ou dan en crisis, letan ou dan en sitiasyon ki annan en ta dimoun ki nou ekspekte ki pou annan en ta dimoun ki pou call, pou call, i kapab annan letan, parey nou advise pour 141 osi, i annan letan ki en dimoun i kapab lo en call, telefonn i sonnen, i pran sa call, i kapab ki apre ou call ou pa pou gannyen, me tou advice ki nou kontinyelman donnen se ou kontinyen, ou kontinyen, si ou war ou bezwen sa servis, ou bezwen kontinyelman, me sinon, ou kapab anvoy en email, parey mon dir, dsru@health.gov.sc. E la, email osi, i parey, parey nou dir, nou annan, ou mail pa pou ganny reponn desito. I kapab nou pou war ou email, nou pou zis reakte lo la, nou pou anvoy ou sertifika, nou pa pou reponn, nou pou dir wi, wi, nou'n war ou email, because trust me, there's a lot, i annan en ta ki i nearly impossible pour nou asize pour nou reponn tou sa email si ou'n demann en sertifika. We might as well, nou'n war ou email, ou pe request en sertifika, nou fer ou sertifika. Me selman i annan letan ki i pran delay, baze lo kantite ka ki annan, baze letan nou konnen i annan kantite ka e i annan en laliny kontak osi ki mars avek. Savedir ou annan zis en nimero telefonn pour sa anviron, sepa konbyen sertifika ki zot pou deal avek, e apre zot napa ditou dimoun permanan ki pe fer zis certificate. Wi, nou napa okenn dimoun permanan ki vini nou tou le moman, nou kapab dir 8 er, 4 er, ki fer zis sa. Son louvraz zis pour li fer sertifika. I bann dimoun ki travay dan Minister Lasante ki volonter pour ede. Anmenmtan, nou annan nou bann zofisye osi dan Disease Surveillance Response Unit. E se pour sa rezon ki mon pou kontinyelman fer lapel, si sa i en pti pe defayans ki fer lapel, si i annan volonter ki pare pour vini, come forward, ki pare pour asiste. Dimoun pa le fer volonter kanmenm, bezwen pey zot en pti larzan. Sa i nou pli gro problenm ankor, konmela nou pa pe tro ganny volonter. DSRU, zanmen zot in asize pour rod, i annan en ta dimoun deor ki kapab fer sa, i annan S5 Livers ki ankor pe esper zot rezilta, pran en group 10, mon konnen 15, lo en semenn, anviron en semenn, met zot la 8 er, 4 er, pour zis fer sa, zis pour tir en pe sa backlog, zanmen zot in asize? Wi, sa i en legzersis ki nou'n deza fer oparavan, lannen pase, letan nou ti annan surge ankor, nou ti pran bann student NIHSS ki ti volonter, zot ti vini, e zot, parey ou'n dir, zot ti asize en semenn, de semenn, zot ti clear backlog ki ti annan, e nou vreman apresye pour zot servis, i ti marse. Me la, letan nou'n war sa surge ki nou ti, mon krwar nou tou nou'n war ki ti'n depas 5000. 5000. Lenportans ti plis lo kote sa laspe contact tracing e sa bann dimoun ki nou ti kapab servi pour fer sertifika, zot osi nou ti bezwen servi zot pour fer contact tracing. Me selman pti a pti la ki petet si nou war sitiasyon i desann en pe, la nou a kapab ganny en pe dimoun from contact tracing petet ki kapab ede pour clear en pe backlog. Kestyon lo exit certificate. Bonzour Miss Carole, bonzour Miss Anita. Bonzour osi. Si mon lo annual leave e mon'n teste pozitiv, eski ek sa exit certificate mon pou ganny rann mon annual leave? Anyway, sa exit certificate nou donn ou ki ou, nou pe dir ou ki ou pa bezwen reste lo izolasyon ankor, ou pa bezwen reste lo karantenn, me sa i pou depan lo ou landrwa travay, ki bann prosedir lo konsernan annual leave, si sa i pou kont ladan, si pou tire, me selman nou sa dokiman ki nou donn ou, nou pe senpleman dir ou ki ou lo karantenn, ou lo izolasyon, e la ou kapab sorti. Mon pa pou tro okouran lo kote lalwa lanplwa ki dir dan sa sitiasyon koumsa, si ou annan sick leave, si i tir dan ou annual leave, oubyen si ou annan enn sa sertifika. Me selman sa i pou, i pli bon ou lyez ek ou human resources, kot ou landrwa travay, zot ava dan pli bon pozisyon pour reponn ou. Me selman nou, nou donn ou sa sertifika pour dir ou, ou pa bezwen reste lo izolasyon, karantenn ankor. Si mon pran en lot text, morning Carole, morning osi, demann sa madanm si ler zot pe call dimoun pour donn rezilta PCR, pour dir i pozitiv e pe dir kan i pou retourn travay, akoz zot pa fer sel met pare e anvoy sa exit certificate dan plas go back and forth. En kestyon, anmenmtan en sizesyon. Mersi. Mon konnen se madanm, se Michelle. Michelle, madanm. Mersi pour sizesyon, madanm. Parey nou'n eksplik ou, sertifika nou donn letan ou'n fini ou izolasyon. Nou pa donn letan ou'n konmanse oubyen dan milye, me selman si en zour i reste, sa nou donn ou. Me selman nou pran ou advice e nou a gete ki mannyer, i en diskisyon ki nou bezwen fer konman en lekip pour nou gete si kan nou call ou, ou ganny ou rezilta, nou issue ou. Me selman parey mon dir, sa laspe human resources ankor i zwe en rol. Akoz letan contact tracers pe call ou, i pe dir ou i pozitiv. I pa pe zis call ou dir ou i pozitiv, i annan en lalis kontak ki bezwen pran ek ou, i annan ankor 20 dimoun ankor ki pe al call pour li, ki bezwen fer contact tracing. i zis en lot kote, parey mon dir, mendev, resours ki si nou ti annan dimoun ki kapab full time pe fer sa, si zanmen ankor mon lans en lapel, annan dimoun ki anvi fer sa full time, volonter. Mon ankor dan faz volonter. Volonter. Nou apresye, zot welcome. Ou konpran? Me selman toudmenm nou a pran son pwen e nou a gete ki mannyer nou kapab aranze. Nou pran en lot teks. Bonzour bann zoli madanm, i dir nou osi. Bonzour, you are beautiful osi. I dir nou pe koz transmisyon. Pa zis dimoun ki sipoze dan karantenn ki pe partaze, me bann ki al klinik, ki teste pozitiv e apre i bezwen pran transpor piblik pour retourn se li. Vre, vre, mon dakor avek ou sa. Ki konsey zot annan lo sa bann kote ki pou protez pasaze dan sa transpor, prenon kont si sa bis i plen? Letan en dimoun i pozitiv, dayer i bann gidans ki nou donn piblik, ki as much as possible, mon konnen pa tou dimoun ki annan transpor dan lakour, me selman as much as possible, nou ankouraz zot pour pran en transpor prive, pour zot kapab al klinik, met zot mask byen, asiz deryer, pa asiz obor driver. Evite pour pran public transport. Me selman, par kont, nou konstate ki pa tou dimoun ki annan mwayen, se pour sa rezon ankor ki nou dir ou, met ou mask, protez ou lekor, e dayer nou konnen si ou pe met ou mask byen, ou risk pour transmet sa, akoz nou konnen COVID-19 i droplets. Si ou mask i byen plase lo figir, ou pe servi ou sanitizer, ou asiz ou dan bis, ou pa pe tir ou mask, ou pa pe fer brigan, parey nou dir, ou konmsi pour ou donn COVID menm. Definitivman, risk pour ou donnen, se pour sa rezon ki dan bann public transport, i annan sa lalwa ki mandatwar ki ou bezwen met en mask. Selman nou ankouraz zot avan ki ou rod en transpor prive, me si zanmen ou napa en transpor prive, ou pou bezwen pran bis. Ou napa en swa, ou bezwen pran bis, me selman ou pran prekosyon neseser pour evite ki ou transmet sa avek en lot dimoun. Pour le moman, well, ankor resours, nou konnen Minister Lasante, i impossible ki tou dimoun ki mon kapab dir i malad, nou pou ale, nou pou assess li dan transpor, dan lanbilans. Si en dimoun i pozitiv, i lakour, nou war i bezwen en transfer pour al izolasyon, la lanbilans pa zwenn li. Me si en dimoun i pe ganny sentonm COVID, nou napa fasilite transpor pour ale, pour assess ou malad, ou pe ganny lafyev, nou pou assess ou pour nou anmenn ou dan fasilite, nou ekspekte ki ou konn mode of transmission COVID, e nou ekspekte ki ou pe pran prekosyon as much as possible pour evite ki ou pe transmet sa avek en dimoun. Tou prenon kont ki ou mask i byen lo figir, ou pa pe tous tous partou, ou pe sanitize ou lanmen, ou pa pe tir ou mask letan ou dan bis. E mon prezimen ki risk pour ou transmet i vreman limite. Me selman letan ou pe gete, i annan la, sistenm bis, SPTC in revwar son bann ler bis li, en. Bis i aret pli boner, en. Si apre 7 er diswar, i pou bezwen al pran pirat 100, 200 roupi, mon pa konnen, ale va-et-vient, konmsi mon pe donn en sizesyon kan ganny available avek en lanbilans. Parey mon dir, lanbilans servis i pour bann dimoun ki dan lakour, ki'n pozitiv, me par kont, si ou leve bomaten, ou santi ou malad, ou pa esper fernwar anfer, ou sirtou si ou konnen en dimoun ki pozitiv dan lakour, ou pe konmans en pti lagorz, en pti lafyev, en pti sa. Ou pa esper tar fer ki bis in aret pase pour ou dir, be la mon a deside pa klinik. Ou fer ou demars en pti pe boner ki evite ki apre la ou pou bezwen al call lanbilans, ou pou, me selman letan nou pe get bann sentonm, si ou en kontak. Let's say ou en kontak. Nou pe dir ou al dan ou klinik. Nou pa ankor konnen si ou ganny COVID, ou ganny, konpran mwan, ou pran ou transpor, ou ale, me par kont, en dimoun ki nou'n fini konnen pozitiv, i ti pou en pti pe linyoran de nou par, si nou ti pou les en dimoun ki nou konnen annan COVID pour nou les li, dir li, be vini deor, vin fasilite izolasyon menm. Ou konpran? En lot text, Anita. Bonzour Carol, bonzour Miss Anita. suggestion, use the COVID fund to recruit and pay people to issue exit certificate. En pti pe lo sa laliny ki mon ti pe dir osi. Si ou peye, mon krwar ou pou ganny de trwa dimoun pou travay full time lo sa exit certificate. Anyway, en sizesyon sa, en, in dir, en sizesyon ki pe anvoye li. Madanm. Mon pa pou tro konnen, me selman en teks ki'n antre. Wi, nou pran ou sizesyon, msye, madanm. Anmenn sa kot pli o, Anita, wi, sa i ava en pwen ki nou a bezwen diskite. Me selman, anefe, nou pe sey nou mye pour sa bann dimoun ki la, zot pe sey zot mye, nou pe zis demande ki piblik kapab konpran nou, landrwa travay kapab konpran nou en pti pe, me anmenmtan, parey nou dir, i annan room for improvement always, me selman letan i annan en surge, en kantite case, sa legzersis i pou toultan la. En pti pe en challenge pour nou. Akoz letan ou konnen i annan en ka, i kapab annan en lalis kontak avek li. Me a ler aktyel la, menm si zot annan en backlog, i kritik, ti kritik, mon krwar, apepre de semenn pase. Sa zafer exit certificate, son rezilta in kritik. E a ler aktyel la ki nou pe koze, ki mannyer i ete? I annan en backlog, wi, eski i ankor kritik, oubyen zot pe kapab, i konmans defalke konmsi? Anfet, zis yer nou ti pe diskite, nou pe fer en assessment, nou annan bann dimoun ki pe fer sertifika e zot ganny zot sakenn en trwa dat. Si en dimoun i, let's say, fini son karantenn, son izolasyon le 25, i annan en dimoun spesifik ki ganny assign sa le 25 pour li kapab travay lo sa sertifika. E nou ki kordin en pti pe sa aktivite, nou kapab lo sistenm pour nou war ki zistans, ki sitiasyon. Premye enstan, nou demann zot, eski anybody pe ganny okenn issues ki zot war zot pa pe kapab fer sa bann dat ki nou'n assign ou pour fer, eski ou annan konstrent kot nou kapab petet tir sa dat ek ou donn en lot dimoun. E yer nou'n asize nou'n diskite akoz nou'n annan the whole of January ki nou'n donn, assign sa bann dat ek diferan dimoun pour fer. E yer nou pe diskite ki nou la, nou bezwen fer en filter dan sistenm, gete si mon donn ou le 13, le 14, le 15. Mon pa pou ekspekte le 13, le 14, le 15 i ankor pending. La nou bezwen get lo sistenm filter, si nou war i ankor annan pending. La nou pou bezwen al ver sa dimoun ki nou'n assign ou sa dat, e la nou a demann ou be ou ti annan okenn issues, akoz toulezour nou demande si ou annan okenn issue, okenn keksoz petet ki pe anpes ou pa pe kapab, ou dir nou. E la nou kapab fer le neseser, nou revert. Bon, me selman toultan an prenan kont ki i annan bann pti konstrent ki i ankor, i pe fer one for one, i pe fer en test. Egzakteman. E sa mon pe fer volonter sa. Wi. I pour mon dernyen, akoz mon bezwen fer mon priyorite. Non, i pa en kestyon fer priyorite, nou kapab balanse, me selman i pou annan one for one, i kapab annan en bon pe call, i vini, ou konpran mwan, i zis en Sa vedir dan en zour tipik, en dimoun ki pe fer li volonter parey ou dir, konbyen sertifika i kapab delivre dan en zour? Maksimonm pour en dimoun fer sa, i sirtou lenformasyon. Zis avan ler nou al lo la, lot zafer ankor, lenformasyon ki ganny donnen. Wi, sa ki mon ti pe anvi koz lo la. Si letan en contact tracers in call en case, ki nou apel case, i fer son case investigation, ou'n donn li tou lenformasyon. In demann ou ou email address, ou'n donnen, ou'n donn nimero telefonn, tou lenformasyon i lo sistenm. Disi de, si sistenm pe pas byen online, 10 minit apepre, or less, 5 minit, sa zofisye i kapab issue ou sertifika. E menm pour sa kontak osi ki nou demande en email address, en nimero telefonn, si zanmen nou pe war ki annan bann pti lenformasyon. Pa toultan ki byen sa nimero telefonn, oubyen sa nimero idantite, pa, i annan ki annan fot avek. Egzakteman. Sa i ankor, parey nou pa'n koz lo la, sa osi i enn nou challenge. Mank lenformasyon i osi anmenn delay dan issuance of the certificate. Nou annan nou contact tracers, i call ou, madanm, donn mwan ou email address, ou nimero telefonn. Apre, madanm, nou de zour apre, si i deside, i pou donn ou. Be sa contact tracer, de zour apre, i ganny ankor 20 dimoun, ankor 10 dimoun pour li contact trace li. Se pour sa rezon ki ou war nou al lo sistenm, nou war napa email address, nou war, e la sa dimoun pe fer sertifika, i bezwen lev telefonn ankor, call ou, la si telefonn pa bon, pli move. lanmenm ler ki sertifika i reste pending, e lanmenm ler ou pou call isi, ou pou call laba. Se pour sa rezon ki nou dir ankor i enportan nou annan en sel nimero ki ou sipoze call, i 438 51 76, oubyen sa email address, dsrv@health.gov.sc. Si any queries, anything an relasyon avek exit certificate, sa nimero. Ou pa bezwen call 438 80 00. Sa nimero lopital. Sa nimero lopital, ou pe blok bann emergency ki pe antre. Or ou kapab call 141, si zanmen ou pe call 438 51 76, ou pa pe gannyen, e nou annan nou deryer, nou bann operator 141, zot osi, zot menm ki pe ede dan sertifika, zot ava war sa bann request. Prezan, i annan en lot kategori, Anita. En dimoun ki teste, en sel dimoun, i teste pozitiv de oubyen trwa fwa. Eski ou pou bezwen issue li trwa, kat sertifika? Ou bezwen fer menm prosedir pour li? Well, en dimoun i pou teste pozitiv enn, de, trwa, kat fwa, ou pe mean dan diferan letan dan lannen. Wi, wi, wi. Definitivman, si Zanvye in pozitiv, apre Zilyet. Dan lannen si in pozitiv de fwa. Si Zilyet, wi, definitivman, nou bezwen donn li son sertifika. Eski menm prosedir, oubyen letan mon pou tap li, akoz i ti deza ganny sertifika, mon tap mon nimero idantite, otomatikman tou son lenformasyon i monte zis pour sanz dat. Lo sistenm nou record li konman en new case. Konman en nouvo case, i pou, si in deza pozitiv Zanvye, definitivman, i pou reaparet konman en case ankor Zilyet, i pou ganny konte. Sa i en new infection, me par kont, si en dimoun, i annan dimoun ki nou war zot pe fer, ki nou pa pe konsey zot, zot in pozitiv, zot in fer izolasyon, i annan i ale, i al fer ankor en test, e de trwa zour apre, ou'n fini ou izolasyon, i normal definitivman ki ou kapab turn out to be positive again. La, nou pou dir ou be ou en old infection, ou fake pozitiv. La, nou pa konsider ou konman en new infection. Nou donn ou sertifika ki ou'n fer ou donn mwan sertifika. Wi, me par kont, si nou war nou annan ou bann lenformasyon lo sistenm, ou deza lo sistenm avan, nou pa call ou, nou refer sistenm pour nou war en pti pe bann lenformasyon. Si i neseserman bon lenformasyon. Wi, wi, egzakteman. Then si nou war ki petet napa nimero ki sa, whatever, la, nou pou napa swa, nou bezwen follow up ankor avek ou pour nou ganny the right information. Pour bann dimoun ki pe call nou direkteman, zis text nou lo sa nimero 288 89 89, akoz si ou pe call nou, nou pa pou ganny akse avek ou call. Nou war ou pe call nou, me selman nou pa pou kapab anmas telefonn, nou pa kapab anmas telefonn lo tablet, selman zis call nou, nou ava ganny akse avek ou kestyon ou text ki ou annan. E si mon pran ankor en text, Anita, i dir, "Bonzour Miss Carole, bonzour Miss Anita. Miss Carole, met sa email address and phone number lo lekran, please." OK, nou a fer li en pti kou. Anita, donn nou sa nimero ankor en pti kou. 438 51 76, mon krwar. 438 51 76. Wi. I sa nimero pour call pour le moman, apre email address? Apre dsru@health.gov.sc. dsru@health.gov.sc. 438 51 76. Mark touzour osi dan lakour, en. 438 51 76. Oubyen dsru@health.gov.sc. E la, i de fason kontak ki ou a gannyen. En sel nimero, en, napa ankor okenn nimero. Pa call 38 80 00, ou pa pe ganny nanryen, 438 51 76. Zis pour azoute, i Lendi ziska Vandredi, me selman par kont, parey mon'n dir, bann zofisye i war kan bann sertifika i fini lo sistenm, e zot kanmenm i Sanmdi, Dimans, zot kapab issue sa bann sertifika. Me selman sa call pour le moman, akoz en call dan lofis i 438 51 76. Me par kont, si en dimoun i call 141 over the weekend, nou pou war sa request ki'n vini, e la nou ava take up. Ou pe dir mwan, i annan dimoun ki travay dan weekend tou? Pour fer zot exit certificate? Wi, wi. Si, let's say, sa dat ki'n ganny issue avek sa dimoun i tonm dan weekend, i pou bezwen fer li. E ler dan weekend, nou annan bann query, bann request ki vini, ki en dimoun petet i pe travel, en keksoz ase emergency, nou fer le neseser, parey mon dir, pour nou menm, nou kapab issue sa sertifika, depandan lo son emergency ki sa dimoun i bezwen sa dokiman. Selman sa sertifika, Miss Anita, en, kekfwa la, ou annan en backlog, i difisil pour travay depi avan, ou sipoze issue sa dimoun avan i al travay, sa sertifika. Lozikman, parey nou konnen, bann human resources, bann managers, which is, nou konpran, i normal, en dimoun asiz se li, i pe retourn travay, i bezwen en proof ki, la, la mon dokiman, mon ti pe asize la Lasante. I pou bezwen sa dokiman, lozikman, me par kont, parey mon'n dir, i pa toultan ki nou pou kapab donn ou. Se pour sa rezon ki nou anvi, Minister Lasante, nou anvi annan sa bon relasyon avek bann human resources manager dan bann landrwa, bann health and safety. Ankor nou lans en lapel bann human resources. Dayer, i annan bann landrwa travay ki nou ganny bann bon korperasyon avek bann human resources managers, officer, nou dir zot mersi pour zot sa. Zot anvoy nou en pti email, zot demann nou bann pti queries, bann zafer, nou reponn zot, nou dir zot, be wi. Oubyen si en dimoun i dir zot i pe al lo izolasyon, i lo karantenn, zot pa tro asire, zot pa sir, zot demann nou, nou reponn zot, nou dir zot, wi, i annan msye, madanm, i pou al lo izolasyon, karantenn tel zour, e nou ekspekte ki i pou fini. Si letan dimoun i retourn travay, petet i pa ankor ganny sa sertifika. Ou pou annan sa pti referans ki nou'n anvoy ou, ki nou'n dir ou, wi, sa msye pou fini, konmans tel zour, fini tel, konmsi, as much as possible, nou la pour nou travay ansanm, meet halfway, wi, wi, wi. Selman, an menm tan, nou pa pran li konman en leskiz. Non, non, definitivman, definitivman, nou pa pou sa, mon krwar tou dimoun i kapab konstate ki aktyelman, sirtou dan letan COVID, nou vreman dan en crisis, nou tou nou konnen, dokter, nurse, tou dimoun pe travay to the maximum. Wi. Avan nou terminen, i annan en teks ki anvi ou dir en parol, i dir Miss Carole, dir Miss Anita, pour anvoy en mesaz pour esey fer Seselwa konpran kwa ki nou'n pas ladan ek sa COVID ki ti'n pet plafon, konman Miss Servien, pet plafon tou dernyerman, pour nou kapab pran nou responsabilite, annou pa les nou ariv dan sa staz, akoz ler nou war ki transmisyon pe desann, e sa i anpes nou viv nou lavi parey nou ti a voudre. Akoz nou dan tete e nou bezwen war nou prezan pe krwar kot nou war nou lanmen travay anmare e nou lanmen travay anmare e nou bezwen reste lakaz parey loulou, ler lanmer i plen, koumsa in servi, en. Alor, si i pe demann ou pour anvoy sa mesaz, akoz zot in konnen ki pas ladan. Mon ti mazinen ou konnen ki pas ladan, dimoun ki mazinen i konn ou sa. OK, anyway, mersi, mesye, medam. Anfet, wi, i enportan ki manm piblik i ganny konpran ki letan nou annan en lepidemi dan pei, nou bezwen pran kont ki i pa senpleman Minister Lasante ki ganny afekte. Manm piblik osi pou ganny afekte, sistenm i ganny afekte, biznes i ganny afekte, tou dimoun pou ganny afekte. Si nou annan en lepidemi, i annan restriksyon ki ganny mete. Se pour sa rezon ki nou dir, nou tou nou anvi business as usual, nou tou nou anvi keksoz i fonksyonnen. Me selman nou bezwen pran kont ki COVID i la. E letan COVID i la, toultan mon servi sa legzanp. Minister Lasante i dir ou koumsa ki mannyer HIV i ganny transmet. Ou bezwen protez ou lekor, ou bezwen servi en kondonm, ou bezwen fer sir sa ki ou bezwen fer pour lepidemi diminyen. Me la nou'n war en lot maladi, nou annan ankor lezot maladi, la nou'n war COVID-19 ki'n azoute lo lalis sa gran lalis maladi ki egziste. Egzakt. E ankor, Minister Lasante, World Health Organization i dir ou, la lafason ki COVID i ganny transmet. What do we do? Eski dan nou prop limazinasyon nou dir, dayer nou pou annan serten dimoun ki pa pran faver parey ek tou maladi, they will never abide. Be that's why ki nou pe fer sa, nou pe anvi dir for, fer sir nou konnen ki mannyer COVID-19 i transmet. Nou pa pe anpes ou viv. Minister Lasante pa pe anpes ou viv, pa pe anpes nanryen fonksyonnen li. Me zis nou bezwen mazinen ki mannyer COVID-19 i transmet. Si ou pe al dan en group dimoun, ou konnen i annan en lepidemi COVID-19 i la, ki ou fer? Ou pa pou pran prekosyon, ou pa pou met ou mask, i menm parey, eskiz mwan, Carole, si ou zwenn en dimoun, ou pa konn son status. Egzakteman. Ki ou fer? Ou ale zis ou ale kaz dimoun? It's the same thing. This is sa bann mantalite ki nou bezwen annan. Nou bezwen sanze. Aprann adapte li e aplike. Wi, e nou bezwen pran an kont ki letan nou annan en epidemi dan pei, wi, nou sistenm lasante i ganny drain en kantite. E bann servis ki petet emergency, bann servis spesyalis, i kapab ganny afekte akoz nou bezwen ouver en sant izolasyon ki sa lafors travayer ki dan sant izolasyon ti kapab dan en lot, pe donn lasistans dan en lot zafer. So, savedir i enportan ki nou pa pe anpes, Minister Lasante pa pe anpes personn viv. Tou prenan ankor, wi, tou prenan an kont ki annan bann public health measures ki'n met an plas ki nou bezwen abide with, e tou an prenan an kont ki nou bezwen mazinen ki mode of transmission COVID-19. Si i pa leka sa fason ki transmet, ou pa fatig ou. Me si i dir ou koumsa ki transmet, ou pa pou ale pour al fer en lese, ou konnen dife brile, ou pou al met ou lanmen dan dife, ou pou bezwen fer sir i dir ou dife brile. Selman sa pe dan tete. Ou pa ale, me selman deryer nou konstate ki annan dimoun ki pa rode, parey bann aze ki dan lakour, bann dimoun ki petet i annan enn ki'n vini dan lakour, in donnen. Tousala nou konstate, i annan bann sirkonstans koumsa, me selman, silvouple, annou pran nou responsabilite, annou pa zis panse ki COVID-19 i en sitiasyon ki zis pour Minister Lasante. Me responsabilite nou tou, e nou konnen ki nou tou travayer lasante, nou pe travay lendi ziska dimans. Bann dimoun ki fer contact tracing, bann nurse, bann dokter, tou, tou, tou travayer lasante, operator 141, ka ki pe teste, tou dimoun i vreman okipe to the maximum. E nou ti a kontan ki si ou konnen mannyer transmet, ki ou ed nou en pti pe pour kas sa lasenn transmisyon, ki nou pa kontinyelman les sa lasenn transmisyon, me ki ou ed nou en pti pe pour fer kes desann. Miss Anita Borne, mersi bokou pour fer letan, i ti neseser pour nou fer sa konversasyon ozordi, sirtou lo exit certificate, ou war ki kantite dimoun ki'n anvi konn en pe lo zot status, sirtou bann ki pa ankor resevwar pour zot. Petet i annan en backlog, wi, nou pa kapab kasyet, me selman Miss Anita in eksplik tou keksoz, kwa ki pe fer sa backlog. Mersi pour fer letan, mon konnen i annan travay pour zot fer, me selman konsidere pour sey rod en pe dimoun permanan, mon konnen en semenn, zis pour kapab clear en pe sa backlog, koumsa dimoun i a kapab ganny zot sertifika. Mersi pour fer letan e bonn zournen ozordi. Mersi Carole, mersi tou bann dimoun ki pe ekoute osi.